Masipala wa Makhado u kati na u pwasha zwifhaṱo na dzidzharaṱa dze dza vha dzo fhaṱwa nga vhadzulapo vhe vha renga zwitentsi u bva kha vhamusanda vha vhupo uho ha Makongoza kha ḽa Nzhelele. Fhedziha eneo mavu o tshetshelwaho vhathu, vha masipala vha ri ndi avho. Muimeleli wa khothe o imelaho masipala uri masipala u na ḽiṅwalo ḽa khothe ḽi laedzaho u thuthiwa ha zwifhaṱo izwo. Ndi nga mbilu u vhavha na riṋe ri tshi khou shuma hoyu mushumo wo ralo hune ra fhedzisela ri tshi khou thutha na dzi nnḓu dza vhathu ra ṱomola dzi fentsi dza vhathu dzine vho ntsha tshelede nnzhi. It's unfortunate court order musi yo ri ruma a ri koni u i hana ni. Ndi uri na musi yo ri ruma kha henevha vhathu vha tshi khou resistor ri a tea uri ri tsireledziwe uri ri proceed. Vhamusanda Vho Makongoza vho ima kha ḽa uri mavu aya ndi avho tsha kale na kale. Vha ri vhone zwa uri mavu aya o vha a na muvhango vho vha vha sa zwi ḓivhi, vha khou tou mangala zwino. Vhadzulapo, zwine zwa khou itea ndi khou lila nṋe sa murangaphanḓa wa vheiwe. Ndi khou ita zwoṱhe zwi re maanḓani anga uri ndi thivhe dzhavhele hol ḽine masipala vhene vha khou ri ita zwone vha khou ri tambudza. Vha khou ta muvhuso we ra u khetha u khou ri tambudza ngauri a vha ṱhonifhi na zwiṱirakhitsha zwa mahosi zwine vha funa uri vha ye vha dzule nayo fhasi vha sumbedzisane. Vhadzulapo vho vhila tshoṱhe vha khou ṱoḓa dziphindulo. Vha tshi kha ḓi vha vhadzulapo vha khou dzinginya zwa uri nga hu tou vha vho na maṅwe maga ane a nga dzhiwa nga masipala madzuloni a u tou thutha ndaka dza vhadzulapo. Ndi khou pfa ndi khou kwamea badi nga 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 demolition i khou itea ṋamusi. Vha musanda vha so nṋe ndi sokou pfesa ungari vha vha na pfanelo dza uri vha nthengisele tshitentsi. Ṋamusi zwa zwino so na musi vha khou fhedzisa vha tshi khou pwyasha na dzi nnḓu ngo to ralo. Ndi soko pfesa ungari zwi a zwi a vhavha muthu o fhaṱa nnḓu yawe a tshi khou dzula khayo a fhedza a vha si tshenayo. Ndi dzula hanefha ndi na tshitentsi sa zwino so ndo ima hafha ndi khou vhudzisa zwori mepe one u khou guma gai ngori na nṋe ndi na tshitentsi nga ngei a vha khou tenda u ntsumbedza uri ndi kone u ḓivha uri na nṋe ndo affectea kana tho ngo affectea na ngori ndi so ndo fhaṱa ndi na nnḓu yo fhelelaho ine ya vha complete ine i khou ḓo kwashwa nga masipala une matshelo a thi ḓivhi zwori u ḓo ngitela mini u khou kwasha tshifhaṱo tshanga u ḓo ngitela mini. Zwi tshi kha ḓi vha zwo ralo, masipala wa Makhado u ri u ḓo bva mulomo nga murahu ha musi wo khunyeledza muvhigo wawo. Ndede Ramushwana, SABC News, Makongoza.